Саһарҕа хоптотун уонна кини доҕотторун мүччүргэннээх сырыылара. 30 сыл уҥуорда. Ааптар Анастасия Барбасова. Бастакы түһүмэҕэ Сир улаҕатыгар. Ыраах хотугу куорат балыыһатыгар улаханнык ыалдьан сытар кыыс түүл түһээт. Арай кини Аартыка маанылаах көтөрүгэр тэтэркэй дьүһүннээх саһарҕа хоппотугар кубулуйбут эбит. Кынаттарынан чэпчэкитик сапсынан, кыырпах да саҕа былыта суох ыраас халлааҥҥа дайан тахсыбыта. Хомус дьүрүскэн дорҕоонугар уйдаран, һээдьэ үҥкүүтүн тэтиминэн сапсынан, тыаллыын тэҥҥэ сырсан эрчимнээхтик көтөн испитэ. Ол иһэн дойдутун үөһэттэн көрбүтэ, кырыанан оһуордаммыт ураһалар, буруолара унаарбыт балаҕаннар, түгэҕэ көстүбэт киэҥ нэлэмэн туундара, халыҥ хаарынан бүрүллүбүт аар тайҕа, килэркэй муустар, дьүкээбил дьэрэкээн суһума барыта биир-биир элэҥнээн ааспыттара. Оннооҕор хаар хаачыргыыр тыаһа кытта иһиллибитэ. Айылҕаттан айдарыылаах, эһэ оҕотун өрүһүйүү. Саһарҕа хоптото тапталлаах күөлүгэр уста сылдьыбыта. Эмискэ тыаттан саа эстэр тыаһа ньиргийбитэ. Кини ол диэки, кини ол диэки хаһан да сылдьа илигэ. Ол иһин сири-дойдуну көрө таарыйа туох буолбутун билэ барбыта. Чугаһаан иһэн ким эрэ ытаан бүтүөхтүүрүн истибитэ. Көрүбүтэ, талах быыһыгар бааһырбыт эһэчээн олороро. Кинини борукунуордар ыппыттар этэ. Хаана наһаа баран суорума суолланыан да сөбө. Хаһан эрэ кини ийэтин эмиэ сиэрэ суох булчуттар ытан өлөрбүттэрэ. Ийэтэ суох буолбутун кэннэ соҕотоҕун сылдьаахтаабыта. Ону-маны булан аһыыра. Бу сис тыаҕа саалаах дьон кэмиттэн кэмигэр кэлэн ааһаллара. Кинилэр саҥаларын иһиттэҕинэ, эһэчээн сыһыахтааҕын бэркэ билэр.